Eix naaiv mienh yie mbuo buatc, kov buatc dauh nzunc yie mbuo mv bei buatc jiex nyei mv bei la'kuqv mi'aqv. Longx oc, longx hnyouv duqv buangh ninh die heuc Wuonh Zoih oc. Haaix nyungc mienh oc? La'zeux. La'zeux nor ninh mbuo. Naaiv ninh, ninh maa naaiv. Hnangv nor laengz zingh oc, longx hnyouv duqv buangh oc, longx hnyouv duqv buangh. Nor longx hnyouv duqv buangh oc, nor deix buangh jiex oc, baengh orn nyei oc. Baengh orn nyei, baengh orn nyei. Fangx camv ga'naaiv fangx. O, dauh naaiv ninh maaic duqv longx. Fangx camv gau. Yauc gau. Yauc gau, nyungc mbuoqc maaih louh naaiv. Yie mbuo nyei nyungc mbuoqc naaiv camv gorngv mangc. O, nzueic ga'lorqc. Jiex kang zingh yiemc nyei mangc gaax. Ndie deix nzueic. เย็น ใจเย็นๆ Yie baac qiemx zuqc nyei. ผมซื้อเมื่อกี้เนี่ย ใส่บัตร ใบขับขี่ 100 100 บาท Yie mbuo nzuonx lungh daaih sau lungh muonz nyei gaanv hei nyei hei. Ninh mv haih dingh, weic zuqc cie yiem haaix bung daaih mbuo, bung Baengh Jorn naaiv wuov bung daaih. gorngv phone nyei. Caux Hungh gorngv. Ninh mbuo jiez sin, naaiv jiez sin nziouv ga'lorqc naaiv jiu weiv mbuo. Baengh orn lungh ndorm, ih ndorm yie mbuo yiem Cingx Maaiz oc. Lungh opv nyei laangh nyei, ih hnoi kuh yiem nyei lorqc. Ih hnoi ziangh hnoi duih naaiv, mv baac jiex liuz ih hnoi naaiv, mingh wuov douc naaiv zuqc diev longc aqv. Baengh orn yiem Janx-Taiv deic-bung oc, mienh muoz doic. Laengz zingh, laengz zingh baengh orn. Mbuo faang dapv maiv duqv. Douc bung nyei wuov tor nzuonx naaiv deix. Gorngv joux waac liuz, liuz. Gorngv joux waac. Baengh orn oc, yie mbuo yiem njiec taux Taiv-Guoqv daaih, daaih nziaauc naaiv, mv haih fungc zoux, kouv deix zuqc diev. Deix daaih yie mbuo aengx nzuonx Laauh Guoqv mingh Laauh Guoqv nziaauc. Caux jienv mbuo mingh nziaauc, laengz zingh. Laengz zingh, laengz zingh. Dangh ninh mbuo caux jienv mingh nziaauc nor, dangh yietc zungv caux jienv mingh nziaauc. Naaiv mv dauh buoz-ziouv oc. Naaiv buoz-ziouv ih ndorm nduov. Buoz-ziouv ong jiez sin zaih daaih mv duqv buatc ninh mbuo liuz, zanc kouv cuotv daaih liuz, duqv buatc ninh mbuo, ninh mbuo zungv hopv coffee, yie corc mv deix duqv hopv. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv baengh orn nyei jiex muonz yiem naaiv Cingx Maaiz Janx-Taiv deic. Daaih taux naaiv daaih nyei weiv mbuo daaih mingh zipv yie mbuo daaih taux naaiv daaih bueix naaiv lorz ziangx dorngx bun yie mbuo bueix naaiv ih ndorm. Mbuo jiez sin daaih liuz daaih yie mbuo cuotv jauv mingh ndiev Nongx Kai bung yangh naaic yangh bung jauv mingh jiex wuov ngaanc wuov, Vientiane jiex Laauh deic jiex Vientiane wuov. Liuz nor meih mbuo duqv nqemh daaih gan jienv caux jienv yie mbuo mingh nziaauc oc, mingh mangc oc. Hnangv nor laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo.